Uf, kagorom aling lang liho. Atumi aphan te pini si arni ta so chet ho. Komat gorom si lo. Mi tong chinghip dam nangpo ma pimal ho. Gorom thu o. Konat tong so sar pida dam thu jui lang ni ho. Sa kapadang pusi pu. La phurui bang ta tuk pidam et van et lo yo. Pa upo pu la tong lo thu chok lo ne. Sarbura, o Sarbura, hala hiya bang tha. Ba sarpi kopi ape chet si nang ke van un ho, pi aphan pulo ke ho. Ha, netum pe ri keroi akula along pensi van oti Sarbura. Yo hala kengta kachiven aphan keroiji pu bosota ta kaphalang lo selet lo. So kethap aphan avedet titi. Eh, thek thu ta pu he nang ke, roi thekji pu he na. Thek si kevan oti Sarbura, neta thekthe te vanvelo. Kethek si neta dorji along kam keklem long tangdet le, neke ha nangphan nangchingki ke ako pen ta neke dorji along lok si kam keklem dun le. Laji ti nang ke. Ho ho te ho chipi amo da ho. Roi na mo dei. Oi ta. Non chiven long nang pon ta ho. Oi ti. Thek tak ta. Eh oi. Eh oi te. Nang bang do ma ho? O te. Komat ho? O, nang bo Korbi. Kopine akam do ma ho? Jo, nete along kevang kiti po. Nete bang ave ma? Ba te po, pini ke bor pasang seden ma. Mate, ko ba jutang pathu ma pilo. Neke lapulo arni vang ta lahem ho dak si pathu ra titi lo. Nang te ke hape ke roi damjui po. Vang dero ke la aphak an ke pi ahem kar ko. Alang ke sok angton lo neke arni vang ta kapathu thu. Nang te vang vang lo hamu pen lo ke vang. Lang chinglu ma sang joi bon. Hem arlo si dolo. Nang thu pidam po ho. Tite neke vang ke, hala ne vang ko bohom ta lo ma pu. O, ilang o neke ha netum akula along le katikang bup ke. Tang ke tang elo vang te ne bup lo. Eh, penap ha. Adam asal joni pu tite. Eh, cholo pute ne morning sam nang ingthung pidam rai po. O, to ne morning sam si vang churai po. O, to. Dam pon te hem ta kam do lang ho. Ante sa jun kang ke lo ma. Junje lo te gorom o. O, to, to, ante. Dam pon te dei. O, ne morning sam nang ingthung pidam rai po. O, to. Arloso ta la van kok epak vet anta nang helat ichun. Keng bot ke netum hem si chun bot lo. Abang advance nang kepitang hang. Klem pibom, roi pibom, hom pibom ta do nangphan ke tongtong nang hom pipe lo oi. Phokep bang nang pikang lok ko asonte ne nongve mata hom detji. Arloso ta hem chiti bok hep komat nang helat lem det. La van kok epak det te nang ta. Kopisi ke-ap dungvung lo, bang charjulong lok te aning oilak pole bo, lam lo bo mat ningje re la jo. Ningje re te, ide dokok le. Mate lam ningje longle puma. Mate lam ta nam nanglang puma lo ho. O, namne te, lam ta ason pen nam nangkok. Ante ili ningje lam me ador dolo ma, ha bang ningje lam me ante, abi dun nangkok ti son he. Bang ningje po, itum ke ungchok lo, po kroi hop de, ala ke bang ta lam me nam lo. He o Sarbura, cholo itum ta ha bang hem alam pen ne chikhelai re nang ne lo da. Nang lak hui bo nang keng chingroi mo ne alang hek pibom po de. O, dak lo ho, laso ne pinu dorji bala hem lo ho. Akulat ta pini pen ni pholo kangpupe. Pitong cheplang ta ne laso ne pinu. Pen akerak paroi toi chot le, la-an pin der ning ma lo ho. Ba pine ape chet pe amilong bong lambang ham ta me meti. Oni, thalang te. O, kopilo ik ho? O, tini la ne pinu dorji hem chini ma pura le pen choi re keroi roi he. Eh, hala ne tereng hem he. La bon. O, chini. O, neli ta non hadak si kedamji pu. Eh, kalam ani. Ante da, dam ter pen ante. O, da bang ingno.